Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaen da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Salmo 33 bersikulo 18. Salwadan ti Apo dagiti agbutan kankwana. Wan, salwadan na dagiti agtalek iti saan nga agbalbaliw nga ayat na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Nalpasan ti gimong mi. Agawid akon. Alaak ti sarukod ko. Daytoy. Agawid akon. Agmay may sa kakadingay may nakimisa, kabsat maydi? Ne. Kasla, mailasin ko titimat mo Si kani Manong Sandro? Wen, kabsat maydi. Imasidagakan ka, tagmay may sa kansa. Wen nga rod. Ngam san abale, Manong Sandro. Kabaalak ti agawid asisyak. Itulog ka langan di balayo, kabsat. Ay, ala, saanan? Kabaalak ti agawid asisyak, Manong Sandro. Di na ko mapaayan, kabsat. Itulog kan. Ay, sige man laangan. Makaamu ka, Manong Sandro. Napanan aya day at tao. Oh, adatan iti paraangan nyo, kabsat. Sige, agsubliak magtan. Agananat ka, ha? Ay, agyaman na, Manong Sandro. Ay, di ka kadido, Manong. At nang itulod ka ni Manang Maydi. Saanan? Agyaman naklaan, kabsat. Ni Sandro. Sige, agyaman na ka. Hindi pa nang itulod mo kanya, Manong Sandro. Awanan yaman na. Sige. Sige. Naggapom aya, Manang. Ada ka mo't gayam dita, di na. Kunak na awan tao dito'y balay. Itay pay lasim mang petak. Ngam awan ka dito'y balay. Apay, napanam aya. Napanak man nakimisa, di na. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Mapan ka pay lang makimisa. Agyan ka laangan dito'y balay. Saan abale? Takabaalak mo't, di na. Asino ti lalaki anang itulod kan ka, Manang? Ni Sandro. Diyak kumakayat ngam ipilit naman. Mangibabain ka, Manang. Apay ngamin amapan ka pay lang makimisa. Kat kasta lang arudan ti kasasaad mo. Uncle, dito yakon balay yung nga agabang. Tas asidag iti pagtrab-trabahwak dito ili. Kahit kasanon nga di kabsat mao. Di agmay santon iti balayaw. Kaasimot anawan kadwa na ijay. Di kay agdanag, Uncle. Kabailan ni Manang Maydi ti agmay maysa. Kabailan na nga ron ta aglot iti kanan na. Sigud mo't nga muna. Aglaban tupay kan agsagad iti paraangan kat kabailan na. Kastaya. Nasaya at nga ron Ang pasaray agawid ka at kita umat di kabsat mao. Di mo baybayan. Awanan dagiti naganak yaw. Da kayo langan akabsat ti adda si bibiyag. Wen, Uncle. Di kay kadiagdanag. Iso nga ro damang gadak. Tapno adda pagbiag mi ngagkabsat. Sige. Agyan ka nga ro dito'y balay. Di na. Agyaman nak, Uncle. Masadutak ngamin amagmag na iti binigat asumrak iti trabaho. Naimbag nga oras mo, Ma'am Isabel? Ay na, Manang, kunamlatan kanyak insan. Maistra ak nga agpayso, ma'am kunam tulata kanya kano daak iti pagadalan.
O, sige nga, Rod, manang. Nakaumay ka mat. Anya ti ibagam. Umay ko kumadamagan, no agpadalos kay ti arubayan ti balayo, manang. Tasya kun ti agpresenta nga agdalos. Anya? Dinak man angawon iti kasta, may di? Saan man? Agpayso ti ibagbagak. Tangdanan naklaangan, manang. Tapno adamot igatang ko iti bagas ko. Apay, awan ni Dina akabsat mo? Ay, nabayag pasitan asaan ang nagawawid iti balay mi. Agab-abang ngamin iti asidag iti post office sa pagtrab-trabahuan na iti ili. Kasta ka di. Ngunay mata ni Dina. Sige. Sa bagay, nagtubo man yan dagiti ruruot iti agdawlaw ti balay. Iso sige, dalusam. Sige, agyaman nak. Siya nga rodan ti agdalos, tatangdanan nak, manang. Di na, damag ko may ibusan samutan iti makan ni may di akabsat mao. Igatanga mo't iti abasto na Anya? At damat imbatik nga abasto na sakbay apim manawak, Uncle. Ay, naibus siguro Tanay, nabayag mo't basita na di ka nagawawid saan aya. Damag ko nga inikan ka nun ni Isabela kasinsinyo iti bagas. Tinasaya at di na, agawid kakalpasan ti trabaho. Masapo la mapan mumut kitaan di kabsat mo Amumut ti kasasaad na. Kaasimay. Igatangam iti masapul na. Sige, Uncle. Asino da ka di? Nagbayag kamutan amang ilukat iti ridaw, manang. Si kamot gayam, di na. Wan. Adto'y ti ginatang ko abagas, kan pang kusinam. Tadi kakot umalalatiw iti karuba. Buisit. Siya ka di ti buwisit ako nam, di na. Ay, saan manang? No, apay mo't ngamin akas ta ti kasasaad mo, anayanak. Diyak mat nagayatan ti kastoy akasasaad ko. Iso nga anusan na kun aading ko. Di ka nagsangit, manang. Ala, dagiti abastom. Adapay papanak. Agyaman ak unay kan ka, di na. Kita ama, tapno saan ama ibos adagos dagita. Inton kwan, mapankan tumanen iti balay ti karuba nga agpatulong. Ibagadan tumanen abaybayan ka. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Di nakbaybayan. Da kayo laang o apo ti kamang ko. Awanan dagiti dadakkel mi iti kabsat ko. Iso ada kayo laangan ti pangikang mangak iti saadag kita iti biyag ko. Tulungan na ko, ma. Diyos ko. Sapay nalipatak ti tulbak ko. Napanan ayan ni manang. Awan manan dito balay. Aday tamot gaya man. Napanamanan aya manang. Kasta lang arudan ti kasasaad mo. Napanak na kimi sa ading ko. Ta Domingo ngamin ita. Adula amin day ta amisa-misa. Agigyan kalatan adito'y balay. Isupay ti mabalin mo nga ramidan. Di na. Imbes nga adda ka amadanunak dito'y balay, awan, taday tamot agbalbalyudong ter aramidam. Saan ay nga ada duplicate mo? Nalipatak nga rod. Ay, makapasuron na talaga. Masaksakita na kitar aramidan kanyak ti kabsat ko. Manang Isabel. Apay. Manipod awanan dagiti naganak kada kami. Nagbalin mo to na nakauyuyong kanyak. Anya? Di nagpairespeto kas inauna. Sa una lata ti kayat na nga ibaga kanyak. Oray masakit ang tirik na. Anya mata ni Dina kabsat mo. Isumat lagayam Nagabang ijay ili. Pakas tagayam ti mapaspasama kada kayong agkabsat. Uwan manang. No kastamot laeng. Dito kan balay nga agnaed. Makipagnaed kan kada kami.
Noan niya ti mabalin mo nga itulong. Pagyamanan milatan. Sige, kat agyaman ako unay, Manang Isabel. Sa bagay, uray bulsik ni Maidi. Ado ti kabailan ng aramidan. Kasi ti panagluto. Nagagat pa yung agdalo si Taarubayan. Isungarod anak ko na nga oray makipagnaedan diti balay. Tangdadan ta iti binulan ta kaasimot. O sige, mayatak bakit? Sa bagay, nasingpot ka nagagat ti kasinsin mo. No maanusan na dito di uray agbakbakitin dito balay. Diyak ko maaramidan ti kastoy. Ay ang mga no adamak ko na ti tattao kanyak. Kan kaasimot, no diyak tulungan nang runakat kabagyak pay. Di ka agdanag, Isabel. Tano siya, maawatan ka. Kan may sa, gusto lang ti inaramid mo. Hindi kasta, makatulong tamat itipada ta tao. Agyaman taman nakaawat ka, lakay. Agdalusak pa'y nga umuna dito'y salas. Sakbay arugyak ti agdalo si Jerwar. Masapul at tulungak ti katulong da. Takas itinakunada. Sweldoan dakmat ka no. Maidi, armuarak mo ten. Ah, Makamu kayon kan ni Magi dito balay. Ibagamlaan kan ko ano ada masapol mo, tatulungan na ka, wen? ay, uwan Manong. Sige, inak mo tagjutin. Sige Manong. Ay, agyaman apo. Tanaanos ngagpadpada da Manang Isabel kan ti asawa na. Iso asaya atak mo ti agaramid iti mabalin ko ama itulong kadakwada nga agasawa. Nakadaldalos ti salas tayo Kan oray iti arubayan. Nadalos met. Asino tinagdalos maydi? Siya, Manang. Sika? Ne, mayat Kaslamot la dinalusan ti makakita. Ngam niya, di ka unay maydi. Ang mga numabannog ka iti husto. Kabailak, Manang. Aginanakamot Di mo abusuan ti bagim. Narigatan, ang mga nuagsakit ka. Ay, saan, Manang? Di kay agdanag. Kaya't ko laang mat ti agsubad kada kayo, iti kinaimbagyo kanya. Kayat mo man kan saan? Agawid tan ijay balay Manang. Itamat laang. Ha? Di ka mabain ang makigigyan dito balay da Manang Isabel? Saanon ading ko? Dito yaklatan. Uray ta ikandak mat laang iti basit asweldok. Agawid tan kunakmat. Ah, Agpakadakan ka ni Manang Isabel. Di nakpagpungtutan. sige. Agpakada akpay nga rod kadakwada. Ita, ta nagsubligaya man iji balayaw ni Maide. Nasaysaya at no ijay kamutlaangan nga agawid iti minalam, di na. Uncle? Bulsag di kabsat mo. Mamatiak. Ano lakit di ta maanusam, no di mo apapain, agtunos kayo. Mom di na, kung nada nagasat ka kanaw. Tauray no at dati kabalay mo nga da pa kapilawan na. Adulat tamot ti maaramidat na. Nakitambay. Inalapay da Isabel ti kabsat mo iti denada. Nakipagnaid ijay. Manipod nagnaid ijay ni Maide. Nagswerte iti negosyo dagi ijay nga agasawa. Imalwan ti biyagda. Iso nga aywanam anaimbag di kabsat mo abulsag. Di na. Ta iso ti swerte. Nalpasan ti misa. Agawid akmutan. Ang mga nor-urayan na ko ni di nakabsat ko. Sapay na uyong no ko. Mabit lang, Maidi. Ha? Manong Sandro? Wen, siya. Agyaman at nakita ka dito sige, kumpet ka iti abagak. Ha? Itulod ka ni Jabalayo. Ay, Manong Sandro, apay ka dingar aramidam kanyak ti kastoy. Adda ko maibagakan ka, Maidi. Ngam, sana dito'y dalan ti pangibagak. Ibagak ton, inton makadanon tayo Jabalayo. Itatagdatan dito'y balay. Kaya't ko nga ibagam no anya ti kunam itay nga ibagam kanyak. Manong Sandro.
Maydi, agayatakkan ka. Manong Sandro? Day tatiag paiso. Sapay ko mata di nakaguray timbagak. Nga may sak abulsak. Sa anak ama ikarikan ka. Sana day tatilapad para kanyak, Maydi. Napudnuakan ka. Nulakit di tasumbatan nak. Ikalay saka. Anya? Ay, yes! Apo! Ni Manong Sandro ti umay ditoy. Di na. Asino ka di dayjay? Ay, di ta kalatan kwarto manang. Di ka rumrumwar, tada bisita. Apo! Sige, Manong Sandro, sumrag ka. Naimbag nga oras mo, ading. Ay, kastamat, Manong. Itaman pa'y anak ka pa share ka dito balay. Agtugaw ka. Tainak pa'y mangala, iti pagsangwan ta. Saanan, ading Dina. Awan gayam. Ni manang mo, iso ko matigagarak. Anya? Di na. Naanos ka na imbag a tao ni Sandro. Iso nga inaklon kumutan ti datdaton na kanyak a panagayat. Kaya't ka di asawan day ta. Ama ki asawa kan, Manang? Uwan, ading ko. Iso nga agsingsingpot ka kuma dito'y balay. Taamok. Dinakton palubusan ni Sandro nga agyan pailaang dito'y. Kablaawan ka, Manang. Kat maraksakan na, parakan ka. Pakawanan na kumakadagiti nagkurkurangakan ka. Agbababawi akitan, Manang Maydi. Awan kanyak dayjayan ading ko. Agsagana kakit di. Tasikan to ti bridesmaid inton agkalay sa kami ka ni Sandro. Agyaman ak, Manang. Tama pakawanak. Naimbag ka unay akabsat. Kat ikarkararag ko. Amaadaan kayo itinasisingpat nga anak. Kan ikarharag ko. Anasalunat. Kan naragsak kayo latta a pamilya. Saan arumbang apasakitan tayo ti kabsat tayo nang rona pay nga rod no addaan mat iti diferensya. Ipaay tayo ti kaasi tayo. Tulungan kan ipatigkit di gaputa dayta ti pagayatan ti Apo ana marswa. Laglagipen nga adda balangat tayo sa dilangit, nulaket agtungpal tayo kadagiti pagayatan ti Dios. Papagayam ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot katakayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras katakayo amin.